Gada ng duwang marino kan pagbabadilon sa lawg nin sarong video kibara sa Barangay Santa Rosa del Sur, Pasakaw, Camarines Sur, alas 10:45 nin bangi ka nakaaging Biyernes, Disyembre 6. Pigbisto ang mga biktima na si Roberto Canya, 58 anyos, asin Godofredo di Austria, 42 anyos, kapwa residente kan Macrohon, Southern Leyte. Nakaligtas naman sa pambabadil ang pag-iriban nindang marino na si Socrates Uy, 50 anyos, kan Calamba, Misamis Occidental, asin apat na iba pa. Basado sa investigasyon kan Pasakaw Municipal Police Station, nagkaaragdahan ng anom na marino na mag-inom sa bar mantang nakaangkurahe ang pigtatrabahuan nindang barko sa pier kan Pasakaw. Alagad sa katahawan kan sa indang pag-inom, basang nasa nasindang pinagbabadil kan duwang daipa na bibistong kagibo. Dado na spot si Nakanya asin si di Austria, mantang nagsapo nin mga lugad sa hawak si Uy na naidalagan pa sa ospital. Makalis ang pambabadil, tulos man na duminulag ang mga sospek na hastangunyan ang pigahanap pa kan otoridad. Base po naman sa naglalawa sa investigasyon ni, mga alas 10:45 po ng Banggi ang December 6, 2024, may isa rin pong grupo na mga kalalaki na nagiinuman sa loob ng Videoke Bar, dito po sa Pasakaw. May nag-load po na dalawang lalaki sa nasa din inuman. As in, isa rin po armado nin sarong badil, asin bigla na pong pinagbabadil si mga nag-iiri naman sa loob ng Videoke Bar na nagresulta po sa pagkakagadang kang duwa, asin wounded po si Saro na tulos-tulos man pong dinala kang nag-responding ambulansya sa BMC Hospital. Pigaarang pangunyan kan Pasakaw MPS ang motibo sa krimen. Mahahampang man ang mga sospek sa kasong frustrated murder. At large yung suspect, kakasuhan namin sila ng 2 counts of murder saka frustrated murder. Nasa punerarya pa ang bangkay kan duwang biktima na nakatala naman ay uli sa saindang pamilya. Katakod kay ni, nangapodan man ang otoridad sa publiko na makipagtabangan sa inda, ngani mas mapadali ang pagtaong hustisya sa mga biktima asin mapanimbag salay ang mga kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.